Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Balai sanak, maledak ban ambo ko, ko lah botak lo ko. Tu pun lah botak. Balai, maledak ban tadi malam. Itulah tantangan apo di jalan kan. Maledak nan ban serap lah botak, tabotak lo. Ha, tapaso ko ban cukia je kan nyo ko. Ha, tapaso diganti duo. Ha, model itulah biaya operasional ambo di jalan sanak. Demi kepentingan bersama namonyo, eh. Ha, jadi, ambo ndak mamintak doh, cuman ambo paralu wujud dunsanak. Oh, sacaro nyato mandukung ikhtiar ambo demi kepentingan bersama namonyo, eh. Ha, tu ah. Ha, jadi ambo mamintak tolong lo untuk digunakan jasa ambo kan. Nan bekam, nan asam-asam urat tu tolong dikumpuakan nan tuo-tuo nan panyakik asam urat tu kan. Ha, model itu juo nan ka batangeh, mangaluakan toksin dari dalam badan. Secara tegas ambo katokan, sagalo nan buruak-buruak, nan disuntik, nan dipangang ka dalam badan tu kalua dek ramuan batangeh awak. Ramuan ambo, ramuan batangeh, bukan ramuan batangeh sauna, bukan ramuan batangeh panganten untuk pencahar darah sasudah malahian. Ha, jadi nan tangeh ambo ko ramuan tuo, ramuan leluhur. Ya, jadi, silahkan dicaliak perjalanan ambo dari tanggal 31 Oktober tahun 2021 sampai saat kini. Nah, itulah jajak-jajak ambo di 19 kota, 19 kabupaten se-Sumbar. Nah, lah pernah ambo kunjungi dan duduk ambo maropok dengan rato-rato tu dengan kuduak-kuduak nagari atau akak-akak nagari atau ateh namo niniak mamak. Ha, Karapatan Adat Nagari, LKAM, Hakim Sarak. Ha, dan alhamdulillah, perjalanan ambo tu salamo ko dari 31 Oktober untuk di kabupaten lah terwujud di guest house rumah dinas Wakil Bupati Solok di Arosuka tanggal 18, 19 Desember. Nah, tu silaturahmi akbar 19 tokoh masyarakat peduli adat dan budaya, 19 kota, 19 kabupaten se-Provinsi Sumbar. Insya Allah dalam wakatu dakek, dalam bulan Januari ko, terwujud acara yang serupa dengan kabupaten di LKAM Provinsi Sumbar. Nah, jadi LKAM yang akan turut mengundang. Ha, jadi ambo sadang minta dukungan dari masing-masing secara pribadi yang namonyo gelar ranah adat, gelar ranah tata pemerintahan maupun yang gelar yang ateh namo stempel basah Karapatan Adat Nagari, stempel basah Wali Nagari untuk mendukung lima poin. Ha, poin-poinnyo tu ado di channel YouTube dan ado di HP WA 082179045777 ah. Ha, itu poin-poin tuntutan kepada LKAM Sumbar. Ya, dan hal-hal lain yang ka awak bahas, ya. Ko di Kanagarian Kacang, di tapian Danau Singkarak, Kabupaten Solok, Sumbar, Indonesia, ya. Tolong didukung channel YouTube ko sanak, ya. Tu, ya. Ha, sebelum dan sudah-sudahnyo, terima kasih. Ha, itulah ambo, jadi mudah-mudahan dunsanak kalau manyumbang, kalau sadakah, sadakah jariah, lansuang jolah ka ambo. Ha, tu sangaik paralu ambo, dek ambo untuk operasional di jalan. Yo. Tarimo kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, asik di Sumbar ko asik suasananyo. Nah, tu lah yo. Pemandangan Danau Singkarak. Ah, situ arah ka Gunuang Talang, situ arah ka Gunuang Marapi, tu arah ka Gunuang Pangilun kalau luruih ka situ yo. Terima kasih.